Biniyayaan kita, biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusugo kang kagulangan. Sararo kita sa sagong pagbaklay, anenderong albay kapos kita magrokya. Banwaan tang inampon sa patag bulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan halawing na panahon, sa kamot ni Jesus danayan paglaon. Pagpaklay, ang linderong
Diyos marhay na hapon po sa inyong gabos, mga tugang. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pagatendir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante urog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Please stand as we sing the opening hymn for our novena to Santo Niño. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angels' choirs above are raising, cherubim and seraphim, in unceasing chorus praising, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image. In these chosen islands, remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger,
patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. response to the supplication, Santo Niño, help us. Santo Niño, help us. In every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations. Santo Niño, help us. In hours of loneliness, weariness, and trials. Santo Niño, help us. In the failure of our plans and hopes. Santo Niño, help us. In disappointment, troubles, and sorrows. Santo Niño, help us. When others fail us and your grace alone can assist us. Santo Niño, help us. When we throw ourselves on your tender love as our only refuge. Santo Niño, help us. When our heart is cast down by failure. Santo Niño, help us. When we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely. Santo Niño, help us. When we feel impatient and our cross irritate us. Santo Niño, help us. Always, in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God, who takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God, who takes away the sins of the Have world. mercy upon us, O Jesus. Lamb of God, who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers, and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit forever and ever. Amen. Ipamigbi na po niya to ang Oratio Imperata. Pamigbi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mong mga puso sa pagpapasalamat. Hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin na utoban sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatean minaan padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos na labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig antig initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan, kundi ika mamumuton na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrogaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang,
Asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Isurat mo, tas isin. Ngunyan po ika-28 semana sa ordinaryong panahon. Aldaw nin Lunes, isabay man yato sa satuyang mga pamiibi ang mga minasunod na intensyon. Misa pa sa salamat, dolot ni Zyrel Faye Baloloy and family, dolot ni Chin, dolot ni Sarong Devotee, dolot man ni Jean Luis Borromeo, Joanne R. Apeliado, Cheryl T. Valle, Aida De La Rosa. Pasasalamat for passing the CSE, dolot ni Sanelin Listangco. For passing the CSE, dolot ni Steven Marco Solano. Mga special na intensyon, for birthday and safety, dolot kan Armario family. Para man sa special na intensyon, dolot ni Ronel Olera. For good health for Liorera family, dolot ni Chin. For total healing of Eleanor, dolot ni Ofelia B. Agripa. For fast healing and recovery of Alfredo Murcia Magdaong, dolot kan Magdaong family. For Jean and Pedro, Jose and Yap Suwanli, dolot ni Juan Ling Baritua and family. To pass the exam of Ferzel Ann Batalier, dolot ni C. Batalier. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, ki Charles Nico, dolot kan Castelo family, ki Edgar, dolot ni Fe Hadji, ki Arlene, dolot ni Crisel Clarice D. Decano, ki Rosie, dolot kan Panganiban family, ki Michael, dolot kan Altavano family, ki Edgar Asinlinda, dolot ni Chin, ki Conchita, dolot kan Alegre family, ki Atanasio and Gregoria, dolot ni Mr. and Mrs. Ernesto Samaniego and family, ki Nelly Asin Luis, dolot kan Laguna family, ki Wilfredo, dolot kan Lapus family, ki Teresita, dolot ni kan Armario family, ki Robert, dolot ni Aida de la Rosa, ki Donna V, dolot ni C. Batalier, ki Luis, dolot ni Clarita del Rio and family, and for the soul of Alexander, dolot kan Kapitulo family. Banwaan ng Diyos, matindog na po ang gabos sa pagpuon. kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya asin katoninungan, Isu Kristo, agorang nantan, pagkamot kan Dios, sin pagisumaro, kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako, untaan sa mga kasalan, tangani magkani ko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako sa Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Angeles sin Santos,
asin sa indo mga tugang na ako'y pamibis kagurangnan tang Diyos. Mahera ka manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa to mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibig kita, kagurangnan na mimibig kami, danay na ansa imong grasya, manginotan, asin magsunod sa mo, asin padagos kaming baguhon na maorop sa mga gibong marahay. Uli kay Yesu Kristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, kay iba mong nabubuhay, asin naghahadi, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa panahonan kan mga panahon. Amen. Pagbasa ginuno sa kapinunan kan surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Hali kay Pablo, oripo ni Kristo Jesus, inapod na maging apostol, pinili sa pagrokyaw kan marahay na bareta nin Dios, na itinuga kaidto sa paagi kan sa iyang mga propeta sa mga kasuratan. An marahay na baretang ini manunungod sa aki nin Dios, nasusug sa laman, gikan sa pamilya ni David. Manunungod kay Jesucristo na sa tong kagurangnan, nasusug sa Espiritu ning kabanalan na yaon sa iya, pinagrokyaw na aki nin Dios. Pano ning kapangyarihan sa bagsik, kan sa iyang pagkabuhay liwat sa mga gadan. Huli sa iya, inako mi ang biyaya asin ang pagkaapostol, tanganing irokyaw ang pagsunod sa pagtubod. Irukyaw sa gabos na banwaan na pagano para sa kaumawanin sa iyang ngaran. Saro kamo sa mga banwaan na iyan, kamo inapod na maging mga sakop ni Jesucristo. Para sa gabos na yaon sa Roma, mga padangat nin Diyos, mga inapod na maging banal, mapasaindo ang biyaya asin katuninongan, nagikan sa Diyos na sa tong Ama, asin kay Jesucristong kagurangnan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipinahayag nin kagurangnan ang sa iyang kaligtasan. Ipinahayag nin kagurangnan ang sa iyang kaligtasan. Bagong awit, awiton sa kagurangnan, huli guminibo siya nin mga ngangalasan. Ang sa iyang tuong kamot, asin banal na takyag, nagdara sa tuya nin kaligtasan. Ipinahayag nin kagurangnan ang sa iyang kaligtasan. Ipinahayag nin kagurangnan ang sa iyang kaligtasan. Ipinahiling ang sa iyang katanosan sa mga banwaan. Naromdoman ang sa iyang katotoohan asin pagkamuot sa harong ni Israel. Ipinahayag nin kagurangnan ang sa iyang kaligtasan. Nahiling kan bilog na kinakban ang kaligtasan nin sa tuyang Diyos, maugmang mag-awit sa kagurangnan, ang gabos na runa, awiton ang sa iyang kaumawan. Ipinahayag nin kagurangnan ang sa iyang kaligtasan. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia,
kagurangnan, mapasaindo, asin sa imong espiritu. pagwas sa kanbanal na Ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang mga tao nagkitiripon sa palibot na Jesus, sinagsabi siya sa inda, ang mga tao ngunyan na panahon, mga maraot na tao, naghahagad nin sarong tanda. Daing tanda na itataw sa inda, kundi ang tanda ni Jonas. Si Jonas sarong tanda para sa mga taga Ninibe, siring man ang akinin tao, tanda para sa mga tao ngunyan na panahon. Sa paghukom, ang reyna sa kahabagatan, mabangon kasabay kan mga tao ngunyan na panahon. Asin, ipapakondenar niya sinda. Ulita siya na padigdi hali sa purokan daga sa paghimati kan donong ni Solomon. Asin siya udigdi, asin uya digdi ang saro sa urog ni Solomon. Sa bagukom ang mga taga Ninibe mabangon kasabay kan mga tawo ngunya na panahon, asin ipapakondinar ninda sinda. Ulitan ang mga taga Ninibe nagsulsul sa hulit ni Jonas, asin uya digdi ang saro na urog kay Jonas. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good evening po. Nagpapahayagan mga basahon, orog na ang Ebanghelyo na ang presensya ni Jesus sa bigapod na piniling banwaan, dahil sa na nagpapailing kan misyon na ipahayag sa inda ang presensya kan Diyos na siya ay pinadara kan Diyos na ini. Alagad na anpag sa Diyos, kay po na ipadagos, maski nga di may mga pagduda o kaya mga iguanin, mga bakong maliwanag. Takon mahali ka sa Diyos, sinday na wara ang mga pagduda, urog na nagiging mas madiklom ano sabing pagkamidbid sa Diyos. So, sa siring na mga pahayag, kukondinar ni Jesus itong mga tao na buot makahiling kibidensya, no? Mga tanda. Kung tunay ka ngayang akinin, Diyos, magpailing ka, kitanda, milagro, mga kung anong ngalasan, tanganing matubod ka mo sa imo, matubod kami. Malas istorya baga, kay itong kay Lazaro, asin so mayaman na nagadan, nagilingan duman sa ikaduwang buhay. O, kung dai nagtubod na natakot so mayaman ta, ikaw pa siyang mga tugang, pauli ang iya ining mga, pauli ang iya so, ay pa, balikod mo nga si Lazaro, sabihan nga iya so mga tugang ko, tabaka nga iya, makaabot man digdi sa kalayo. So in other words, nagtubod pa lang siya, tanahiling niya duman sa ikaduwang buhay. Alagad mantang naghaharubay, nagpipreach sa mga propeta, dahil man baga pigtutubudan, no? Tagusto nilang maghiling, maghanap din mga tanda. Pero ang ba't sabihin kan pagtubod, akuon mo ang mga pigasabi ni Jesucristo, ulita, nagtutubod ka. You do not need evidence. Ang evidence sa siyensya. O kaya kunya on may hearing sa court, you produce the evidence. Pero ulit na nga nita pagtubod, nagsasarig ka sa sarong tao, o arog kay Kristo, akin ni Diyos, na totoo ang pigasabi niya. Siya mismo ang ebidensya, ang sayang sinabi. But if we keep looking for evidence, patunayan mo nga Jesus. Kaya ini pigahaga digdi, yun ang scenario, no? Nagpara-pretend ka ngayon ay kang yang Son of God, show us the sign, the evidence. Ano sabi ni Jesus? Only one sign is required, and that's the sign of Jonah.
Ano ba nangyari kay Jonah? Bako bakang pigsugo siya ni kang kagurangnan na magharubay, mag-announce din pagsulsol duman sa banuan kang Ninibe, na dakulaon na banwa, nagdulag si Jonas. Tabo niya, halagad, nagkaigwa ki maraot na panahon, so piglunada niyang barko, lilipad na kang unos o kang bagyo. And he found himself thrown out of the ship, no? Kaya parang siya sukaw sa nagdudulag siya sa kagurangnan. And maringadita, linaw siya sa sarong dakulang sira, no? As in, linawa duman sa baybayon na nakaligtas. This is a picture of Jesus na nagadan siya, ilinubong siya. And after 2 days or 3 days, nabuhay diwat. So, ang pigahagad na sign o itataon ni Jesus, human sa nasusayang Paschal Mystery, na iyang pagsakit, pagkagadan, pagkabuhay liwat. That is the first and only sign. Kung nabo talaga magtubod, bahala sa mga tao. Because no matter how you give them signs or evidence, kung abo talaga magtubod, then matubod. Pero sa kagurangnan, di man mag-give in ang Diyos sa tao. Kamo na ngayang mag-Diyos, ako na ngayang tao. Tapigahanapan, ki trustworthiness o truthfulness ang mahal na Diyos. Kung siya mismo so katotohanan na tahanapan ta siyang truth, kita dapat ang mag-adjust sa iya. Kita ang mahanap ki mga patunay na ang Diyos sa iyang presensya, iyon nagtatawking buhay sa kinaban. But if we keep on asking for signs, siguro nagpapailing na habo mo man talagang magtubod. But because of the words of God, we do not really need a sign. So, let us reflect on this. Anong klaseng pagtubod ikaw kita? Is it the pagtubod of a lawyer, a scientist, o talagang nagtatao kita nin confidence, o kaya sinusurrender tang sa diri sa sinasabi kang mahal na Diyos? Magpamiwi ka mga tugang, tanganining sa ko, asin sa indong atang, maako man lugod kan Diyos amang makakaman. Ako un manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ako ang mga pamibig, ang mga paratubod na may mga dolot na sakripisyo, tanganing huli kaiding mga
Gibunin maimbod na pagpamibi, makabot kami sa langit no na kamurawayan, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigwasin dapat, matano sa nakakaligtas, danay si minsan sa nagpasalamat kami sa imo, banal na Ama, hulikan pag kanawamutan mong aking sa Yesu Kristo an sa imong tataramon na iginibo mo kan gabos, sinugo mong paraligtas asin para tubos para sa mo, nanilaman sa bagsikan Espiritu Santo namon dag sa Birhen. Sa pagutob kan sa imong kabutan asin sa pagtipon para sa imo nin banal na banwaan, nagdopasya kan pinapasakitan tanganing daugonan kagadanan na sinipahayag ang pagkabuhay liwat. Kaya kaibakan mga angeles sin santo sa kalangitan, naghaharubay kami kan sa imong kamarawayan, daing tapos nagsasabi, kagurangnan, kanagalan banal, barabo ding gabos, nakabanalan, kay ining mga atang namimibig kami, pabanala ka nambon sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo, kan siya sa rugaring nabuot, pinagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, binaakini, tinaos sa mga disipulos, nansabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkuhaya mang kangakalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, itinaos sa mga disipulos, nansabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kaini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bagwas, sindanay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibuhon indo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kagurangnan, hindi na pamareta niya mo. Ang kaboy mo liwat di pinapahayan, sa kod na ikahamag na to. Kaya kami nagururumdum sa iyong pagagadaan, sin pagkabuhay liwat, ang dudulot sa iyong magagurangnan, kaya ding tinapay nin buhay. Asing kalis ang kaligtasan, nagpapasalamat, na pinapagkanigo mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo. Asin nagigimahirak kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang ang hawak, asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kirumdama kagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilog ng kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kaibakan sa mong Papa, si Leon, sa mong obispo, si Joel, asin kang gabos na klero, siring man irumduma sa iyong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom,
kan pagkabuhay liwat, orog ng mga pinapamibi sa misang ini, asin ang gabos na mga gadan. Dagan ako asinda sa liwanag sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tangan ng kaiban, Santa Maria Birhen na inakan Diyos, San Jose, sa iyang esposo, mga banal na apostoles, San Judas Tadeo, asing gabos na santos, kaitupan na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aking mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaibanya, sinta sa iya, sa imo Diyos, amang makakaman, sa pagkasarokan Espiritu Santo, ang gabos sa kagalangan na sing kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Nadugduan kan mga nakakaligtas na tugon, simpinatuod kan Diyos noon na kaugalian. Nangangahas kitang magsabi, Aman niya mo, ayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo. Magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa dagaan, siring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itaong mo sa muya-munyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asinari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, nakikimaherak kami sa imo kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganin kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging dani na talingkas sa kasalaan, sinman ligtas sa gabos na kaporisawan. Bantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Sa Kristo kagurangnan, kanya nagsabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo. Hare pagilingan sa mga kasalan, kunya pagtubod kan sa imong simbahan. Asin mapagkaniguan, siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninaw nga asin pagkamot ng kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Patinawan ka mo, kan tandaning katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Mga tugang yun sa kagurang ni Yesu Kristo, ang katotohan ng itong buhay, ang totoohan, dalan, asin buhay. Siyang kodero kan Diyos, paparakan kasalan ng kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kaining kordero.
Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumay. Pangatamano kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, mapakumaba kami nag-aarang sa imong kadakulaan, tanganing siring na pinapabasog mo kami, kanurog kabanal na hawak asin dugo, gibuha man kaming makiras sa buhay na Diyos noon. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. ikan mga pamibi, San Judas Tadeo, asin Santa Maria, Mother of Salvation, kamo bendisyonan, amponon kan Diyos na makakama ng Ama, ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Idinuluto ng Banal na Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. Good evening, Father. One day to this silence is gifted in pledge, God sent you to us, oh beloved child, and always you have been the light of our souls, the guide of our people.